Bonjour à tous et merci de me rejoindre dans une nouvelle vidéo de Français pour tous. Alors, comme je vous ai déjà promis que je vais vous expliquer les chapitres de la boîte à merveilles, une explication détaillée et en arabe. Alors, déjà, les chapitres de l'arabia. Donc, les figures de style et on va analyser un petit peu. Alors, on va au chapitre 1. Alors, le soir, quand tous dorment, les riches dans leur chaude couverture plutôt, les pauvres sur les marches des boutiques ou sous les porches des palais. Alors, on a dit que quand tous dorment, il y a des couches qui naissent, tous, les riches, les pauvres. Alors, les riches dans leur chaude couverture, les riches, les pauvres sur les marches des boutiques ou فقراء فوسط فوق الرصيف او فوق الدروج ديال لي بوتيك ديال المحلات دونك هنايا كما شفتوني درت بالصفر لي بوفر اي لي ريش الوغ هاد لا فيغور دو ستيل كنسميوها اون اونتيتيز وشنو هي لونتيتيز هي ملي كتكون عندي في لا ميم تيز لا ميم فراز او لا في دو فراز كيكونوا عندي دو مو اوبوزي يعني الكلمه والضد ديالها كما انا كتشوفوا عندي لي ريش هي الضد ديال لي بور لي بوفر موا جو نو دور با يعني هو ما كاينش جو سونج ا ما سوليتود كنفكر جو سونج سافي دير جو بونس كنفكر فاش في لا سوليتود ا ما سوليتود اي جون سون تو لو بوا اي جون سون سافي دير اي جو سون تو لو بوا دو ما سوليتود الوغ عندي هنايا اون هاد لو برونون هذا اللي كنسميوه ان برونون كومبليمون دوبجي علاش كنسميوه ان برونون كومبليمون دوبجي باسكو سي ان برونون كي سير ا رومبلاسي يعني كيعوض لينا واحد لو مو قلناه قبل علاش كيعوض لينا بوغ ايفيتي لا ريبيتيسيون باش ما نبقاوش كنعاودو نفس لو مو بزاف د المرات اي يل برون لا ميم فونكسيون دو مو يعني كياخذ لينا نفس لا فونكسيون كان عندي هذا ان كومبليمون دوبجي انديريكت حتى هذا غيكون عندي ان برونون كومبليمون دوبجي انديريكت اي انسي دو سويت الوغ ما سوليتود نو دات با دير وعندي هنايا لا سوليتود عاوتاني اللي كتعاود دو فوا وعندي هنايا اون ريبيتيسيون سي اون فيغور دو ستيل اللي هي لا ريبيتيسيون يعني التكرار شي حاجه اللي كتبقى كتعاود لينا في نفس الجمله اولا في نفس الباراغراف نو دات با دير سافي دير كوا ما سوليتود نو دات با دير يعني كو لا سوليتود il réside encore يعني il est encore seul يعني هو راه مازال كيحس بالوحده il souffre encore de la solitude كما كتلاحظوا انني عندي في هاد لا فهاد لو باراغراف هادي لومبلوا دو لا بروميير بيرسون دو سينغولي عندي جو وعندي لو بريزون وهاد لو بريزون كنقولوا عليه لو بريزون دو لينونسياسيون شنو هو لو بريزون دو لينونسياسيون سا فو دير لو بريزون او بيان لو مومون دو ليكريتور يعني في الوقيته اللي كيكون الكاتب كيكتب فيه القصه ديالو ولا كان الوقيته اللي كيكتب فيها يعني هنايا انو راكونت با سون انفونس هنا ماشي كيعاود لينا على الطفوله ديالو ولا على شي حاجه اللي هي دازت نو هنا ال اكسبليك كيشرح هنا بغى يشرح لينا بغى يقول لينا بغى يبين لينا انه هو مازال كيحس بالوحده مازال كيعاني من الوحده نو دات با دير الوغ عندي هاد لا فراز نيجاتيف نو دات با دير واللي بيان سور ممكن نقولوها دون مانيير افيرماتيف وهاد لا فيغور دو سيل كنسميوها لا ليتوت الوغ سهل بزاف باش انكم تجبدوا ولا تعرفوا لا ليتوت حيت كاملين كيكونوا دي فراز نيجاتيف الوغ دوزيام باراغراف Je vois au fond d'une impasse que le soleil ne visite jamais. يعني كنشوف فواحد درب impasse يعني درب واحد ما كيدوش. Que le soleil ne visite jamais يعني اللي الشمس ما كتدخلوش. Un petit garçon de 6 ans واحد وليد صغير ديال 6 سنين dressait un piège pour attraper un moineau. اللي كي صايب واحد البياج اللي هو واحد الفخ pour attraper un moineau باش يصيد واحد الطوير هذاك الطوير كيسميوه الدراري كيسميوه المقنين هو لو موانو الوغ مي لو موانو نو فيان جامي الوغ هنا كتلاحظوا انني عاوتاني عندي اون اوتر ريبيتيسيون لو مو كي سو ريبيت سي لو موانو الوغ سي اون اوتر فيغور دو ستيل عندي هنايا سي لا ريبيتيسيون il désire tant ce petit moineau يعني هو كان باغي بزاف هاد لو بوتي موانو il ne le mangera pas ماشي غياكلو ما بغاش يصيدو باش ياكلو Il ne le martisera pas. ماشي غيصيدو باش يعد بو. وعندي هنايا لو وعندي هنا لو وعندي ان. هادو كاملين سو سون دي برونون كومبليمون دوبجي اللي كيرجعوا لينا على لو موانو. ان موانو لو موانو بوتي موانو كتعاود. دونك هنايا عوضناها بلو هنا عوضناها بلو هنا عوضناها بان.
Alors, il ne le mangera pas, Maria Kloush, il ne le martyrisera pas, Maria Dbouch, il veut en faire son compagnon. Alors, je ne vais pas dire, صديق علاش لحقاش هو وحداني ما عنده حتى شي اصدقاء دونك باغي يرجع من هذاك المقنين من هذاك لو موانو ان امي او بيان ان كومبانيون دونك هنايا الا لاحظتوا ان عندي هاد il ne le martyrisera pas ياك c'est une phrase négative alors on dira une autre couleur وعندي il ne le martyrisera pas alors غادي تلاحظوا ان هاد لي دو فراز ils sont écrites de la même structure. يعني من نفس الطريقة عند il il la négation هنا في هذه الفراز عندي la négation حتى في هذه الفراز عندي le verbe هنا au futur عندي هنايا le verbe au futur alors منين كيكونوا عندي deux phrases qui se suivent وهاد les deux phrases il respecte la même structure كنسميوها parallélisme alors شنو هو le parallélisme هي منين كيكونوا عندي deux phrases qui se suivent qui se succèdent متابعين مع بعضياتهم وكيكونوا عندهم لا ميم ستركتور فوالا الوغ هنا غنديرها بنفس لا كولور فوالا Il veut en faire son compagnon. Les pieds nus, رجلي حفيانين, sur la terre humide. On a mis la terre humide. La terre, يعني هي كتكون رطبة أو لا فاسقة. يعني في الوقيتة ديال الشتاء. يعني هنايا غنفهموا لا سيزون يعني الفصل اللي كيعاود فيه هنايا ولا اللي كاين فيه سيدي محمد هو الفصل ديال ليفر الوغ هنا لا سيزون سي ليفر il court jusqu'au bout de la ruelle يعني كيجري حتى لو بو دو لا رويل الداخل ديال الحوم ديال الدرب لا رويل الوغ هنا عندي دو سينونيم عندي هنا لا رويل هي لامباس سي لا ميم شوز سو سون دو سينونيم لا رويل هي لامباس pour voir passer les ânes باش يشوف الحمير حاشاكم كيدوزو et revient s'asseoir sur le pas de la maison ou كيرجع يجلس في الدرجه ديال الدار ديالو et attendre l'arrivée du moineau qui ne vient jamais ou كيساين le moineau اللي ما كيجيش نهائيا le soir بالليل il rentre le corps gros alors في الليل كيدخل الدار le corps gros يعني القلب ديالو عامر القلب ديالو منفوخ alors هنا واش كيكون شي قلب منفوخ نو alors هنا يبغى يقول لنا انه تريست ومنين كنبغيو نشبهو شي حاجه بشي حاجه اخرى سون لو مويان دو كومباريزون كنسميوها اون ميتافور الوغ عندي هنايا اون ميتافور تو سامبلومون فوالا Et les yeux rougis, balançant au bout de son petit bras un piège en fil de cuivre. Alors, balançant au bout de son petit bras, يعني كي balancé, يعني كي طيش في يديه, un petit piège, ou là, un piège en fil de cuivre, ou هذاك المصيده اللي كان هز باش يصيد بها le moineau en fil de cuivre, اللي مصايبه من الخيط, fil, ou la silk de cuivre, يعني ديال النحاس. Nous habitions dar chouafa. Il y a quelqu'un qui est ou la quelqu'un qui est connu dar chouafa. Je connais dar chouafa. C'est la maison de la voyante. Il y a dar diel la voyante. Il y a chenou derlina Ahmed Sfraoui. Il a expliqué ce que ça veut dire dar chouafa. Il a cherché lina chenou hier dar chouafa. Alors chenou dar chouafa, c'est la maison de la voyante. Où est la figure de style qu'est-ce mieuxa une périphrase. Alors chenou la périphrase, c'est quand on veut expliquer un mot par un groupe de mots. تو سامبلومون كنبغيو نشرحوا واحد الكلمه بواحد المجموعه ديال الكلمات ولا كلمه اخرى كنسميوها اون بيريفراز alors je vais la mettre de la même couleur voilà périphrase effectivement au rez-de-chaussée habitait une voyante de grande réputation alors le rez-de-chaussée ديال الدار يعني في السفلي ديال الدار habitait كتكون une voyante de grande réputation ملي كنقولوا هنايا de grande réputation يعني elle est très connue يعني معروفه بزاف des quartiers les plus éloignés الحومات اللي بعادين بزاف des femmes de toutes les conditions نساء من جميع الظروف venaient la consulter كيجيو لعندها elle était voyante et quelque peu sorcière alors كانت شوافه وبعض المرات سحارة أدبت بلوتو دو لا كونفريري دي غناوة جونغ دو غيني ألوغ هنايا عاوتاني عندي بيريفراز شنو شرح لينا غناوة شنو هما غناوة لي جون دو غيني إل سوفخي أون فوا هنايا من قال لينا إل يعني كترجع لينا على شوافة ألوغ شنو كدير شوافة أون فوا باغ موا إل سوفخي كوا
une ou là une séance de musique et de danse nègre. يعني كل مرة في الشهر شنو كدير واحد لا سيونس واحد الحصة ديال لا ميوزيك ديال الرقص اي دو دانس نيغر. هاد دانس نيغر الا جينا نشرحوها حرفيا دانس يعني الرقصة و نيغر يعني ديال نيغر يعني لي جون كي سون نيغر يعني كحل. هنايا كتقصد بها باغ اكزومبل الحضرة هي الرقص اللي كيديروا دوك الشوافات ولا كيديروا دوك السحارات باش كيقولوا زعما غادي يحيدوا منهم الجنون. Des nuages de bon joie emplissaient la maison et les crotales. Le bon joie, c'est le bhor. يعني ملي كيكون ديك النهار ديال الرقصه ولا ديال لا دانس نيغر ولا ديال الحضره الوغ كيديروا البخور بزاف كيطلعوا بحال السحابات امبليسي لا ميزون اللي كيعمروا الدار اي لي كروتال اي لي غمبري الوغ لي كروتال اي لي غمبري سو سون دي انسترومون دو ميوزيك ديال لي جون دو غيني الوغ هادوك الات موسيقيه ديال غناوة nous empêcher de dormir toute la nuit يعني هاد الرقصه اللي كيديروا مره في الشهر ما كتخليهمش ينعسوا الليل كامل. Voilà. Alors on passe maintenant paragraphe suivant. عندي je ne comprenais rien au rituel. Alors سيدي محمد ما كيفهم والو في الطقوس لي ريتويل وما الطقوس كومبليكي كي سو ديرولي او ريتشوسي يعني المعقدين اللي كيدو اللي كيداروا في لو ريتشوسي يعني في السفلي دو نوتر فونيتر دو دوزيام ايتاج. alors من السرجم ديالو اللي كاين في لو دوزيام ايتاج جو ديستانغي ا ترافير لا فومي لي زارومات دي زارومات لي سيلويت جيستيكولي alors كنميز ا ترافير لا فومي يعني من داك الدخان اللي طالق داك البخور دي زارومات لي زارومات هما الروائح. D'accord, les silhouettes gesticulées. Alors il y a les silhouettes, يعني الخيال مثلا فاش كيكون شي واحد في مور شي زار اولا في ما بايش بزاف يعني كيبان غير لو كور ديالو كيبان غير الخيال ديالو. gesticulées ça veut dire ils font des gestes. gesticulées جايه من جيست ça veut dire هذوك لي سيلويت ils font des gestes يعني داك الرقص ديالهم وداكشي يعني هو ما كيميش exactement شكون هما دوك لي بيرسون مي كيشوف غير دي سيلويت غير الخيال. Ils faisaient tenter leurs instruments bizarres, et qui se brouent les instruments d'yalhom bizarres, le grabin, donc l'alat musiqiya d'yalhom. J'entendais des yoyo, yani qui se met zgarit, les yoyo. Les robes étaient tantôt bleu ciel, alors donc ksaoui li labsin, mara ki kono bleu ciel, yani zrak d'yal sma, ciel, tantôt rouge sang, yani yamni kankolo tantôt. Tantôt, hadi, c'est une figure de style, hadi, une répétition. Alors tantôt, voilà, et tantôt bleu ciel, voilà. Parfois d'un jaune flamboyant. Un jaune flamboyant, يعني واحد الأصفر flamboyant, جاي هنايا من flamme. يعني un jaune qui flamboie, يعني اللي كي مشع أو اللي كيلمع كي بغي. voilà, un jaune qui brille. Les lendemains de ces fêtes étaient des jours mornes. Alors, l'art de ديال هاد الحفلات هادو, هادو ce sont pas des fêtes, mais ce sont des danses nègres. Alors, on peut dire une métaphore. Étaient des jours mornes, plus tristes et plus gris que les jours ordinaires. Alors, des jours mornes, yani tristes, yani khaybin, plus tristes et plus gris que les jours ordinaires. Yani, yani, had l'expression plus, ou là, je vous la deuxième, plus gris que. Alors, ni qu'un semblo plus que, ou là, aussi que, ou là, moins que, qu'un colo, bien, une comparaison. Alors, la comparaison, hénaïa, indi le comparant et le comparé, indi hénaïa, qu'est-ce qu'il compare? Il compare had les jours, alors, chnou qui coule, ils étaient plus tristes, plus gris que les jours ordinaires. Voilà. يعني كيكونوا خايبين بزاف على الايام اكثر من الايام العاديه. je me levais de bonne heure pour aller au msid كيفيق بكري باش يمشي للمسيد. المسيد ايكول كورانيك. alors هنايا ملي نشرح لينا هو شنو هي المسيد ومن قال لينا هنايا ايكول كورانيك دونك غادي نعرفوا ان عندنا اون بيريفراز وغادي نعاود نقول لكم ان لا بيريفراز هي ملي كنشرحوا ان مو بار ان غروب دو مو. الوغ انا شنو شرحنا عندنا مسيد شرحنا شنو هو المسيد الوغ شنو هو المسيد ايكول كورانيك نو زافون اكسبليكي ان مو بار ان غروب دو مو.
Alors, situé à deux pas de la maison, les caïnes bougent toi à la dar, yani qrib al dar. Les bruits de la nuit roulaient encore dans ma tête. Les bruits, yani sda dial lil, fash kant al hadra, roulaient encore dans ma tête, yani mazalin kaydourou f ras diali. L'odeur du bon joint ou riha dial bkhour et de l'encens m'enivrait. M'enivrait, mais qu'est-ce qu'on a m'enivrait? Ça veut dire quoi m'enivrait? J'ai un ivre. ياك ايفري سكران يعني هنايا مينيفري يعني كتسكروا ديك الريحه ديال البخور واش هو فريمون كيسكرنو الوغ ما كيسكرش بغى يقول زعما كندور دونك هنايا غنقولوا عندنا اون ميتافور ولا غنحاول نو ما عنديش اون بلاص فين غنكتب هنايا ميتافور المهم تعرفوا ان عندنا هنايا اون ميتافور autour de moi rôdaient les جنون alors les جنون C'est les démons noirs évoqués par la sorcière. Une figure de style où il y a la périphrase. Les démons noirs évoqués par la sorcière. La sorcière, il y a la voyante, Chouefa, la Sahara, et ses amis. Et ses amis, يعني الأصدقاء ديالها, يعني اللي كاينين معاها في ديك الحفلة, يعني les gens de Guinée, ou يعني les femmes qui l'a consulté. Alors, et ses amis avec une frénésie qui touchait au délire. Alors, évoqué par la sorcière et ses amis, يعني قلنا صحابتها ou les gens de Guinée, avec une frénésie. Alors, la frénésie, il y a pendant ديك la danse nègre في الوقيته ديال ديك الحضره منين كيكونوا كيديروا هذوك العيالات كاين اللي كيبقى يسخف ويطيح في الارض ولا دونك هذيك هي لا فرينيزي كي توشي او ديلير يعني اللي كتوصل حتى للهلوسه لو ديلير هو الهلوسه فوالا بحال في شي واحد فاش كيكون فيه سخانه طالعه له بزاف كيبقى يهلوس جو سونتي لي جنون مفخولي دو لور دو برولون الوغ كنحس اولا كنت كنحس بالجنون مفخولي دو لور دو برولون الوغ كنت كنحس بالجنون مفخولي سا فدير توشي ليجيرمون كيقيسك شي واحد بشويه دو لور دو برولون يعني بالصبعان ديالهم برولون يعني اللي كتحرق جونطوندي لو غير كوم بار لي نوي دوراج وكنسمع الضحك ديالهم ديال من دوك ديال الجنون كوم بار لي نوي دوراج بحال الليالي ديال الرعد ولا ديال البرق هو لوراج الوغ هنايا عندي هاد لوتي دو كومباريزون اللي هو كوم دونك هنايا غادي نقولوا اننا عندنا اون كومباريزون فوالا الوغ غير باش تفرقوا ما بين لا كومباريزون اي لا ميتافور ودابا ندير لكم اون فيديو فين غنشرح لكم فيها لي فيغور دو ستيل الوغ سي فاسيل دو ديستانغي اونتر لا كومباريزون اي لا ميتافور لا كومباريزون كيكونوا عندي لي زوتي دو كومباريزون بحال اللي جبدنا هنا باغ اكزومبل بلوس كو بحال اللي عندنا كوم دونك هادو سو سون دي زوتي دو كومباريزون و لا ميتافور سي اون كومباريزون يعني لا ميتافور هي التشبيه يعني كنشبهوا جوج ديال الاشياء D'accord ? ولكن sans le moyen de comparaison. ولكن ما كيكونش عندي انا هاد الاداه ديال التشبيه بحال كوم ولا بلوس كو ما كيكونش عندي. دونك هذيك هي لا ميتافور. Alors quand par les nuits d'orage, mes index dans les oreilles, mes sebebet ديالي dans les oreilles في ودنيه, je criais les versets tracés sur ma planchette ou كنروت ou كنقرا من الجهد les versets يعني دوك الايات اللي مكتوبه في لا بلانشيت ديالي لا بلانشيت يعني ديك اللوحه فين كيكتبوا القران في المسجد avec un accent de désespoir يعني بواحد الطريقه ميؤوسه ولا avec un accent واحد l'accent de désespoir le désespoir ou l'ies alors voilà on passe maintenant au paragraphe suivant Les deux pièces du rez-de-chaussée étaient occupées par la chouafa. Alors, jouj diel biut li kainin fsfli, kent sakna fihon, chouafa. Principal locataire, yani el carrière raïsia. Au premier étage, habitait Driss l'Ouad. Alors, fil premier étage, yani fl'étage l'ouli, sakna Driss l'Ouad. Sa femme Rahma, umratu Rahma, et leur fille, d'un nom plus âgé que moi. Alors, on peut dire qu'on a une figure de style ou deux figures de style. Et qu'est-ce que nous avons fait? Nous avons énuméré les personnes qui habitaient Dar Chouafa. Yani, on a calculé ou on a compté les gens qui habitaient Dar Chouafa. Alors, qu'est-ce que nous avons dit? Driss Al-Ouad,
صفا مرحمة، pardon، دريس العواد، صفا مرحمة، et leur fille d'un an plus âgé que moi. Donc أولا عندي هنايا une énumération. شنو هي l'énumération؟ هي quand je cite par exemple plusieurs choses ou bien la succession des événements ولا منين كنعدد بزاف ديال الحاجات. D'accord. Alors, باش ما نخلطوش ما بين l'énumération et l'accumulation. Alors, ça veut dire quoi l'accumulation ? هي منين lorsque j'énumère, يعني منين كنعدد أو لا كنهضر على بزاف ديال les choses de la même catégorie, يعني من نفس الصفة. بحال par exemple, منين غنقول علي a mangé une pomme, une banane, des fraises et des oranges. Alors, هنايا qu'est-ce que j'ai énuméré ? J'ai énuméré des fruits. يعني هنايا عددت بزاف ديال الانواع ديال الفواكه. Alors, قلت باللي علي كلا une pomme, تفاحة, une banane, banana, des oranges, ليمون et des fraises. يعني هنايا كاينين هاد لينوميراسيون من نفس الصنف. هادي كنسميوها une accumulation. Alors, ça s'écrit avec A, de C, humulation. Voilà, accumulation. L'énumération, il y a une succession des événements, il y a une succession différente. Voilà. Donc, il y a un peu d'énumération. Au fait, l'énumération, il y a une comparaison. Il y a une fille d'un an plus âgée que moi. Donc, il y a une plus et que. Alors, c'est une comparaison. Qui m'a dit les combler la comparaison, qui confie à l'outil de comparaison. Alors, finalement, l'outil de comparaison, il dit, plus que. Il y a un les plus âgés que moi, il y a kbira, il y a bam, d'un an. Il s'appelait Zineb, ou smita, Zineb, et je ne l'aimais pas. Alors, kbira, d'art les comme, elle a la figure de style, smita, la litote. Ouf, la litote, quand tu connais, dit la négation. Alors, il y a besoin d'art, il y a dit la négation. أو لا باش نعرف عندي une litote. يعني هنا ممكن نقول par exemple je la hais, يعني كنكرهها بلا ما غنقول اني ما كنبغيهاش. في لا فيغور دو في لا فيديو جايه ان شاء الله وغادي نشرح لكم ديك الساعه لي فيغور دو ستيل اون ديتاي. دونك هنا عندي une litote. Toute cette famille disposée d'une seule pièce. Alors, هاد la famille كامله يعني دريس العواد sa femme Rahma et leur fille Zineb. Qu'est-ce que nous faisons enfin au Hda? Disposé d'une seule pièce. Rahma faisait la cuisine sur le palier. Alors, qu'est-ce que la cuisine a dit là, sur le palier? Nous partagions avec Fatma al-Bziouia le deuxième étage. Alors, on a un peu de temps pour nous faire le premier ou le rez-de-chaussée qui est là, Chouafa. Alors, elle occupait deux pièces. Yani, elle est la plus grande ou la. Voilà, la plus grande pièce. Yani, deux pièces, il y a la plus grande. Premier étage qui est Idriss Al-Houad, sa femme et leur fille, qu'est-ce que nous faisons une fois au deuxième étage, alors je me compte Kayen, Fatma, Al-Bziouia. On a dit nous partageons avec Fatma Al-Bziouia le deuxième étage. Yani qu'un qsmon, yani msharkin plutôt, msharkin ma Fatma Al-Bziouia le deuxième étage. Yani huwa ou Fatma Al-Bziouia saknin, l'aïla dial Sidi Mohamed ou Fatma Al-Bziouia saknif le deuxième étage. Alors, nos deux fenêtres faisaient vis-à-vis et donnaient sur le patio. Non, le patio, ça veut dire la cour. Voilà. La cour, ou la carcolose, par exemple. Un vieux patio. Alors, il y a une répétition. Il y a le mot qui se répète, c'est il y a patio. Voilà. Et patio. Alors, c'est une répétition. Dans les carreaux, avaient depuis longtemps perdu leur émo de couleur. Il y a avec le patio, c'est un vieux, il y a قديم بزاف ou les carreaux ديالو, مربعات ديالو فقدوا داك الزليج يعني بدا كيطيح لهم leur émo de couleur, الالوان ديالهم et qui paraissaient pavés de briques ou اللي ولا كيبان باهت داك الياجور ديالو باهت voilà les briques. Il était tous les jours lavé à grand eau et frotté au balai de dos. يعني كان كل نهار كيتسيق بالماء ou كيتشطب ولا كيتحك بالبالي دو دوم يعني بالشطابه ديال الدوم. لي جنون ايمي لا بروبروتي الوغ قال بلي جنون كيبغيو النقا. لي كليونت دو لا شوافا افي دي لونتري اون بون امبريسيون. الوغ لي كليونت دو لا شوافا سا فو دير لي فام كي لا كونسولتي يعني النساء اللي كيجيو عندها افي دي لونتري اون بون امبريسيون يعني كتكون عندهم من الدخله ديال الدار اون بون امبريسيون يعني واحد احساس زوين.
Impression de quoi? Impression de netteté et de paix qui invitait à l'abandon. Il y a une impression et de paix, il y a une sélène qui invitait à l'abandon, qui aidait l'abandon, il y a une aux confidences. Autant d'éléments qui aident la voyante à dévoiler plus sûrement l'avenir. Il y a la voyante, Alors voilà, on va s'arrêter ici. Alors, à Noukfou, plus sûrement l'avenir. Une autre vidéo, Inch'Allah. Comme les autres chapitres. Alors, j'espère que vous avez bien aimé cette vidéo. Alors, si vous voulez me suivre, cliquez sur j'aime, abonnez-vous et partagez avec vos amis. Et merci beaucoup.